Hi guys, so for today's video, yana nga adlaw may lalakton kami. Oo, may lalakton ngani ang taong ini, chares. Pagpasensyahi na niyo it akon nawong kay baga asya la it gintututukan nakon. Kay syempre, makaaraod kasi pag biniro-video, labi na kon public, karadamo kasi tawo. Labi na ito dida nga parking, karadamo kasi hin estudyante, kay syempre, harani hiya it eskwelahan, tos damo it nananambay. Syempre, ako naman, makaaraod talaga pag biniro-video. Pero kay karuyag nakon na may dako ig-upload, asya ito nagbiniro-video gihap ako kaguti la, chares. Tikadto kasi kami hit hospital, kay syempre mapa-check up ngani ang bayot na ini, kay syempre gin-iinubo ngan ginsisinip-on, pero pag-abot namon ngadto, waray man ako makapa-check up, kay syempre waray ako schedule. Kailangan pa man ngani ito nga schedule diri mami nga saragwakon. Pero kay waray man ngani kita makapa-check up, yana ngay-an mauli na liwat kita, baro diri mami nga saragwakon. Amo ito, umagi kami didi ha Bulacan State University. Ngan waray na liwat ako maka-video ha hospital kay syempre makaaraod talaga kay karadamuan talaga tawo ura-ura. Hit akon talaga ngada postura, makaluluoy na, sobran haggard na talaga. Ba daw diri mami nga saragwakon. Kon nakikita niyo, dida ako nagbiniro-picture kanina, di ba na akon gin-post. Kay syempre, kanina, nagbaktas la kami tipakadto hin hospital, pero kay kahuman namon didto, sumakay na la kami para madali makauli. Sumakay kami ngadi han sarakyan han jeep, baro diri mami nga saragwakon, diri ngadto han balay ha, kay baga harayo pa kasi adto. Maguol ngay-an pag biniro-biyaya, no, bisan naglilingkuron ka la, baro diri mami nga saragwakon, bamati ko it ak guol, baga na ako usa ka adlaw nagtinukdaway. Ngan paggawas namon ngadi han motor, syempre, adi na kami hit may mga jeep liwat. Ngan yana, masakay na liwat kami tipakadto may amon. Ngan adton diri pa naka-follow ha akon, pag-follow na kamo kay para updated kamo hit akon mga video. Ngan pa-subscribe na liwat an akon YouTube channel. Damo nga salamat. Ngan tubtob na la dinhi. Bye-bye!